April 29, 2020 o hayuni lukurok bebakno thoi thangbai sinai. Kok 4 March 2020 o nasane simin kok kari jagmani eba kok borok bai kok sana thangkhangkei tang salni salbrui salni simin hayung kuplung bukha kirima hablaijak lamsogo haino hai tripuri khorango khapangni tripuri takhukte bukhurok nasarokni simin kaisa kok abo wngkha asteroid 52768 aboni bumungkha nasarok rokha 1998 UR2 antarix ni simin sini hayungo nangna bagui phai tongo bo hayungo nangphainai 29 April 2020 tei boni speed wngkha 19,000 mile per hours scientist rok wansukma asteroid Mount Everest by baksarere nei bisi doksai swkang je asteroid chini hayung bai nangphai chini hayungni dinosaur rok je thika aboni speed wngkha 40,000 mile per hours saimanma kok aproni asteroid bai hayungni borokno white thumb sokomor mano hnei hinkhe aproni asteroid bai tabukni asteroid no sulka hanke aboni bakni bagui baksa tabukni asteroid ni phan tabukni asteroid ni phan waisa hayungni lukurokno butharei tei aboni bakni bagui baksa sokomornani phan tongo hnei koktman bisingtei saimanjakha bisi 6,000 swkang eba bisi dok sai swkang Mexico ni yokdom prim tuimao aptui hai asteroid kalaimani aboni warma hingke 111 mile war tei kuthuk thugui thangmani hingke 20 mile kuthuk wngui thangka hnei scientist rok saklaimani tei abono tumungno tabukni asteroid ni torma bai speed no sului romkhe tabukni asteroid 1998 UR2 chini hayung bai phainang phaikha hingke aboni ordek 54 mile high war tei kuthuk hingke 10 mile high kuthuk wngui mano hnei salai tongo sinai nugnai lukurok phiaba akokno nasao samung tang tongnai lukurok salai tongphano phiaba officially aboni kunu kok saklai jagyakho phiaba khapangni tripuri takhukte bukhurok norokni wan sukmung bahaima tong norok chini comment box o thangui comment khlaidi tini bagui haino hai asukno jotono no hambai belaikena hambai tripuri khorang nai tongnai takhukte bukhuk sono sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha tino subscribe khlaidi jotun se sekang video norok nugna bagui aboni bagui tamma khainai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlaidi click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjakha a bell click khlai re click khlai re rekha ke sing video upload khlaimani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagui belakeno hambai nai tongdi।